Hyperthyroidism galoina hingliba mioi ama diet khaktana mapung fahan bangamdrabasu chafam thopa afaba chinjak chabana laina sigi symptoms sing hanthanduna thambangami haina akhangai singna phongdorakli akhangai singna phongdorakpagi matung ina hyperthyroidism galoina hingliba mioi singna machi oiba afaba chinjak charabadi saru sayang fana thambatana tana hakchangda energy leptana piduna thammi laina asiga loina hingliba singda thyroid gland singi mathauka hena masina miyoi adu mayang yamna kangshin halli masalgi saruk hantahali amadi sarugi mapangal sontharae maramaduna hyperthyroidism naba mi singna protein yamna yawba chinjak khudam oina yen yerum hawai amadi sangom sana chabana masal mangkiba adu hangat pangam halli chinjak sing asigi mathakta calcium amadi vitamin D yawba sangom afamba amadi asangba manama sing chabana saru sonba fahalli selenium amadi zinc yamna yawba chinjak maru oina brazil nut myren maru oats amadi chahau chabana thyroid function kanglon chumna mathau tawbada mateng pangi berry citrus fruit amadi mana masing makhal suna chabana inflammation thokpa amadi oxidative stress hantahli nakalamaromda iodine gi chang wangna yawba seaweed kelp seafood amadi iodized table salt chabana hyperthyroidism naba mi singda thyroid hormone hena puthok handuna naba henjin halli caffeine yawba coffee chamanagi chang wangna yawba cha energy drink amadi chocolate chabana laina sinanaba mi singi heart rate amadi anxiety leibagi chang hengat halli laina asinaba mi singna karigumba yu thaklagana heart ke rhythm da ahenba stress pibada natana bone density hantahali haina akhangai singna makatan hairi